Tipra Motha Tiprasarokno phiyoknani bagwi salthangwi choba khaimani logi logi Tipra dophao jerok birmano klaijak, jwngjalo klaijak borokni samo bwchaui choyaui chubachu riui tongo. Obo hai kheno 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khopjak Salsi bai Gokul Nagar kamini Shanti Urang mokol nukya hinwi khnaui bini nukhungo chubanani bagwi bwskango agogwi thangkha 29 Krishnapur amchaini block kasko Mohendra Debbarma tei TWF ni kasko Taposi Debbarma ni twidulmung bai kaisa bodol. Chini oro phaimanjak phaijak TWF ni Vice President, borom gwnangjwk Podomala Debbarma. Amo hai kheno Tipra Mothani hoite chini bubagra naharmung bai chwng tini chini South Gokul Nagar bisio chini Shanti Urang bo bini mokol kainwi nukya wng tongma bai bini nukhungo belai cholinani kosto hinwi chwngno specially babe bwrwi rok phone khaio kha hwnkhe tini TWF ni chaitokmung baino bongni naharmung baino chwng tini khobor mankha hwnkhe chini assembly ni twi chini je block ni twi chwng jotono kisa kisa khobor rwui beshirbak specially babe chini bwrwi TWF Krishnapur ni block committee sono hambai ma rinai borokni chaitokmung baino tini o jagao chwng chini Shanti Urangno bini nukhungo chwng kisa misa nukhungo jeswk phano ration phano wngthun jeswk phano wngthun chwng tini jono kisa misa collection khai tini bini nukhungo phai chuba laikha.